Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Integrity Window Installation yog peb Hmoob ib lub lag luam vov tsev, xov tsev thiab hloov qhov rais nyob rau hauv lub lav Minnesota thiab ob lub nroog nyob rau hauv Wisconsin xws li Eau Claire thiab Menomonie. Yog koj lub tsev cov qhov rooj qhov rais tej qub qub dim dim pa thiab nqi hij nqi fais fab kim kim lawm, peb muaj li 4000 dollar los pab hloov cov qhov rais rau koj. Thaum hloov tag lawm koj mam mam ua hli them los tau. Peb hloov koj cov qhov rooj qhov rais tag lawm koj yuav pom hais tias koj tus nqi fais fab, nqi hij, nqi gas ntawd yuav pheej yig ntawm qhov ntau. Muaj dab tsi koj hu xov tooj tau rau peb, peb tus xov tooj yog 651-431-8516. Ua tsaug na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoos, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account, chaw nyob, beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab quote dawb rau koj ntawm 651-278-0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav, ob tug, peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651-262-4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651-262-4963 es nws yuav ua rau nej no na. Tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab. Es nej hu xov tooj rau nws yog 651-262-4963 na. Nyob zoo no tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob rau hauv YouTube. Hnub no yog lub 7 hli ntuj vas thib 28 na. Vim lub 7 hli ntuj no tseem yog 31 hnub ces yog li ntawd nws tseem tshuav li plaub hnub na, mas plaub hnub mas peb lub hlis thiaj tag. Ces yog vim li ntawd kuv los tham me ntsis li no rau nej os. Ntxiv tom ntej no kuv los tham txog cov xov xwm thiab xwm txheej nyob rau ntawm uas lub 7 hli ntuj hnub 28 no rau peb na. Mas nyob rau lub 7 hli ntuj 28 no piav me ntsis ntawm President Trump ntiag tug tuaj mus. Nyob rau ntawd no ces nej yeej hnov kuv tham rau nej hais tias President Trump muaj sij hawm ntsib nrog yawg uas Prime Minister nyob hauv Israel thiab tus President nyob rau hauv Ukraine, nyias muaj nyias sij hawm ntsib Trump os. Ces yog li ntawd lawv sau li no na, lawv sau hais tias President Trump expressed frustration with Israel's Prime Minister Benjamin Netanyahu before the White House meeting. Twb tsis tau tuaj mus sib ntsib sib tham na, President Trump twb xav dees hais tias nws chim tsawv rau yawg Benjamin Netanyahu lawm no na. Ces qhov no na rau qhov hais tias hnub vas thib 28 hnub Tuesday no yog hnub nkawd sib ntsib. Lub hauv kaj sib ntsib no nws yog dab tsi no mas vim hais tias yawg Netanyahu thiab Zelensky nkawd ob tug no, Zelensky no mas yog Ukraine tus president os, Netanyahu mas yog Israel tus prime minister os. Ob tug no tuaj ntsib Trump zaum no mas yog vim nkawd tuaj mus ua xooj xab kam los yog tuaj mus pom tuag rau yawg thaj Senator Lindsey Graham na. Ces yog li ntawd nkawd thiaj muaj sij hawm ntsib nrog President Trump. ib hnub tab sis nyias muaj nyias sij hawm no na. Ok, mas hais li ces President Trump kuj chim rau, xab dees chim siab tsawv rau yawg Netanyahu, tab sis Trump kuj xab dees piav rau yawg Netanyahu hais tias, well, nws kuj muaj qhov hais tias talk, qhov hais tias sib tham nrog Iran no mas nws hais tias making progress, txhais tau hais tias tham kuj muaj qhov txav mus tom ntej thiab tab sis tsis tau muaj qhov uas hais tias keb tau npa nham no na. Mas nws kuj xab dees ib qho uas hav pab kas rau yawg Netanyahu mas nws hais li no, nws hais tias if diplomacy talk, nws hais na, ces frustrate, ok, ces nws kuj hais tias if diplomacy talk na, no mas nws tsis muaj solution no ces Trump yuav tsum rov qab mus tua no. Diplomacy no mas txhais tias yog kas thuj kas cia la cas tsis haum ces Trump yuav tsum rov qab tua dua Iran no. Ces Netanyahu mas nws muaj nws hom phiaj na, nws lub hom phiaj rau Iran mas yog yuav tsum tsis pub Iran muaj plas ma nus, qhov no Amelikas nkawd muaj ib yam. Qhov thib ob, yuav tsum tsis pub Iran xoom xwm nws cov proxy los yog nws cov tes taw no, yog qhov no. Ces qhov no Amelikas kuj muaj thiab tab sis Amelikas tsis heev os. Qhov thib peb, Israel muaj regime change, txhais tau tias nws twb tua lawv cov nom tswv tuag tag no na, mas nws yuav tsum hloov kiag lub teb chaws ntawd, tab sis qhov no Amelikas tsis muaj thiab no na. Ces tam sim no qhov no thiaj li yog Trump nkawd qhov sib txawv na. Mas yog li ntawd Trump thiab Netanyahu nkawd sib ntsib ne, sib ntsib rau qhov twg no? Sib ntsib nyob rau tim Trump lub hoob kas, lawv hu ua lub Oval Office. Lub hoob kas ntawd mas nws lub chaw hauv mas nws kheej li lub qe no, nws tsis ua xwm fab xwm meem, nws lub kheej kheej no na. Ces yog vim li ntawd nkawd kuj los sib tham zaum no tag mas nkawd yuav los piav me ntsis review hais tias, txij lub 2 hlis ntuj 28 nkawd ob leeg koom ua rog rau Iran los txog rau hnub no zaum no yog thawj zaug nkawd sib ntsib, mas nkawd los sib tham txog qhov phem qhov zoo ntawm nkawd tua Iran zaum no no. Ces npaj no nkawd ho yuav ua li cas, yuav muab Iran zaj dab neeg uas nkawd tua zaum no xaus li cas, rau qhov Iran kuj npaj tua nkawd tau 48 xyoo thiab ne. Ces yog li ntawd, Iran yeej muab nkawd cov vib thi uas nkawd tua Iraq pom tua Afghanistan pom cov no kawm zoo zoo ces Iran yuav tsum ua kom cov tsov rog no Iran nyob tau na, mas lawv kawm thoom xoom qha Vietnam los na, ces kawm rau uas Iraq, Iran ntawd na, Iraq na, ces kawm rau Afghanistan, ces Iran muaj npaum hias zoo zoo lawm os, kuv tham rau nej na. Ok. Number 2 no mas tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Suav. Nyob rau Amelikas thiab Suav no mas lawv kuj sau li no na, qhov no mas lawv sau txog kev muaj txiag nplua nuj lawm. Mas lawv sau hais tias China gold stockpile na, mas nws tias could surpass the US holding in about 5 years. Txhais hais tias Suav no mas tam sim no Suav, nej paub Suav mus khawb nyiaj khawb kub nyob rau teb chaws Laus thiab cov txawv teb chaws tib si os. Ces lawv hais tias phais nais 5 lub xyoo tom ntej no mas Suav cov kub na, uas Suav muab coj los teem tej pawg tej pawg li Amelikas cov na ntau tshaj Amelikas cov lawm no. Ok, mas lawv kuj piav hais tias tam sim no mas yog muab hais xwb no ces cov kub no nyob rau sab hnub poob no mas nqi kuj tham ma das rau qhov hais tias lawv muaj lub tab laj li Amelikas lub, ces Amelikas muaj ntau ces lawv kuj kaw tau, tab sis nyob rau sab Asia na, es nam nab yog Suav mas lawv khawb kub ntau kawg nkaus thiab lawv lub tab laj kub loj kawg no na. Mas raws li cov bank no, thab nab khas na, mas lawv sau hais tias bank point out that Asia demand for gold is much higher and leading by China. Txhais tau hais tias nyob rau sab Asia mas sawv daws cov nyiaj no nws tsis maj tab tham, nws nce siab nce qis na, pig muab laij rau nyiaj dollar na. Ces yog li ntawd no ces lawv muab cov nyiaj no coj los tso rau hauv kub no ces kub no nce toj loj na. Ces yog li ntawd ces cov Asia, teb chaws Asia no lawv sib tw mus loo thwm rau hauv kub tag lawm, Suav tseem yog tus nam nab hauv thiab no na. Ok, mas lawv kuj piav li no hais tias gold remain a key pillar. Pillar no mas yog koj paub lub uas tej theem tej theem ntaiv na, Ces txoj kev muaj txiag nplua nuj nyob rau sab Axias ces sawv daws xav hais tias swb kiag, muab coj mus teem rau tom lab kub es tso rau kub yuav kub los ntag no na, mas kub tsis poob nqi li no. Ces yog no qhov hais tias kub tsis poob nqi no mas nws yog los hauv twg los no, lawv hais tias from the global market, lub tab laj loj na, tsis yog hais tias Suav lub, Thaib lub los yog ib lub tab laj twg, tab sis sab Axias ces muab phua phas rau tab laj loj ces kub maj tab tham tshaj plaws. Mas yog li ntawd lawv thiaj los sau xab lub hais tias China stockpile na puas yog, thiab influence on gold will surpass America. Ces tam sim no ces piav hais tias yog leej kub xwb no ces Suav, qhov Suav loo thwm, Suav siv nyiaj, Suav muab Suav cov nyiaj coj los tso rau thiab qhov Suav khawb tau kub los no 5 xyoo xwb Suav nam nab Amelikas lawm no na. Number 3 no tham me ntsis mus rau ntawm Amelikas thiab Russia. Amelikas thiab Russia no mas hais li ces cov senator na nyob rau hauv xab phas siab mas lawv sau hais tias US senator announced a deal no na on a new Russian Iran sanction bill. Ces npaj no tam sim no ces lawv kuj muab cov no coj los mus nam nab coj los tso rau hauv phaj lawm na hais li na. Ces npaj no qhov hais tias sanction zaum no muaj dab tsi no ces nws yeej muaj cov teb chaws Asia nyob rau hauv xws li Suav, India, Nyij Pooj, Kaus Lim Qaum Teb, muaj Iran, muaj cov teb chaws no nyob hauv tib si. Ces yog daim bill no phaj zaum no mas lawv hu ua the Russian Act na, the Sanction Russian Act. Ces yog daim no phaj zaum no no ces tej zaum nws kuj yuav muaj xuaj phua phas txog ntau yam thiab ntau lub teb chaws uas yuav tsis muaj khuam xa maj ua lag luam. Cov teb chaws no niaj hnub no mas yog cov teb chaws ua lag luam nrog rau Russia os. Ces yog li ntawd Amelikas yuav nce se yuav nce xiav lawv lag luam nrog Amelikas, ces cov teb chaws no yuav muaj teeb meem no na. Number 4 no mas tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Ukraine. Tham txog ntawm Amelikas thiab Ukraine no mas yawg Zelensky tham li no na. Zelensky hais tias, Zelensky say held a good meeting with President Trump. Txhais tau tias kas koom pas xum nrog President Trump mas yog ib qho zoo kawg nkaus no nyob rau tim tsev dawb na. Ces hais li ces ob tug no sib tham tag ces Trump tsis hais tias Zelensky tsis muaj card no lawm na, tsis muaj daim phaib no. Trump los mus tuav Zelensky tes rau lub caij thaum nkawd los tawm ntsib cov nav khauj tib si os. Ces qhov ntawd no mas lawv hais li no, lawv hais tias txhais tau hais tias tam sim no no ces Amelikas tso cai rau Ukraine no los mus phaj lib los nchuav los txua cov coj luaj uas txais coj luaj, es phwj yuav txais Putin cov coj luaj uas Putin tua rau hauv Ukraine ntawd no na. Ces yog li ntawd, qhov no lawv ho tso cai rau Amelikas phaj lib cov drone nyob rau Amelikas teb no los tawm tsam tej coj luaj uas lawv tua tuaj qeeb qeeb zoo ib yam Iran cov Shahed no. Ces yog li ntawd ces qhov no yog ib qho zoo Amelikas siab thiab zoo uas Ukraine siab, ces yog Trump thiab Zelensky nkawd thiaj li los tuav tes xab dees rau cov nav khauj sawv daws pom no na. Ces yog li ntawd zaum no kuj yog ib qho hais tias ob tug no mas lawv kuj tsis muaj qhov yuav hais npaum li cas rau yawg Zelensky, lawv kuj ntseeg tau tias yog Zelensky kuj muaj nws qhov hais tias nws coj lub teb lub chaw ntawd na khov kawg thiab thiaj li toj xub yeej Russia li niaj hnub no peb pom no na. Number 5 no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Israel. Nyob rau ntawm Amelikas thiab Israel mas lawv kuj sau txog President Trump thiab Netanyahu nkawd qhov sib tham. Mas lawv kuj lo lus li no thiab, lawv hais tias Trump Netanyahu talk is positive and productive. Txhais tau hais tias nyob rau tim tsev dawb no yog tus tshaj tawm na, Netanyahu tsis hais lus li os, tab sis tsev dawb hais tias kas sib ntsib ntawm President Trump thiab yawg Benjamin Netanyahu mas number 1 yog positive. Positive no mas sib ntsib mas nws nce rau lab dam npuaj na, zoo na, ok. Productive txhais tau tias tau phum na, tau paj nyoj na, ok. Ces cov no yog tim tsev dawb tshaj tawm nyob rau lub 7 hli ntuj 28. Mas hais li ces npaj no Trump and Netanyahu hold talk with the US, ces npaj no Trump thiab Netanyahu nkawd ob tug ntawd nkawd kuj tau los mus sib tham na, nyob rau tim tsev dawb nyob rau lub Oval Office tib yam nkaus li uas ntsib nrog Zelensky thiab. Tab sis qhov nkawd sib tham ntawd ces yeej yog hais tias positive thiab productive, ces yeej yog ib qho zoo thiab uas ntawd. Nkawd kuj muaj ib qho tham ntxiv mas nkawd kuj los mus sib tham me ntsis txog rau ntawm daim proposal, yog xab nawm no ib daim qhov xab nawm los ntawm lub teb chaws Oman mus rau hauv Iran. Mas nws kuj hais rau Iran lub teb chaws Oman no mas nej nco ntsoov lub xooj Cape Hormuz ntawd mas nyob sab hnub tuaj no ces yog Iran, nyob sab hnub poob ces yog Oman na. Ces yog vim li ntawd Oman daim uas qhov xab nawm no mas nws xab nawm hais tias zaum no mas wb ob leeg koom tes los khoo xooj Cape Hormuz no, es dua hais tias kom voluntarily fee txhais tau tias lub teb chaws twg ho yog them qhov nyiaj ntawd los pub them, lub teb chaws twg ho tsis muaj nyiaj them tsis yog them los cia nws phaj tib si, es kom Iran lab pab kam no na. Ces tam sim no qhov no mas hais li ces tsis pub Iran ua tus caub khoo ntawd na, lawv lo lus hais tias full control na, take full control na, ces ua tus caub khoo es yuav hu nqi li cas rau leej twg los tau, yuav tsum yog Oman thiab nkawd ua no. Ces peb mam qhov no Netanyahu thiab Trump nkawd kuj muab coj los tham thiab na, es peb mam ntsia saib qhov no mus tau li cas. Nyob rau ntawm number 6 no kuv los tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Canada. Nyob rau ntawm Amelikas thiab Canada no mas nej paub tias tus choj ntawd qhib lawm, pem Canada tuaj rau Amelikas qhib lawm os. Ces President Trump hais li no na, Trump hais tias President Trump does not care no na about the US, Canada and Mexico agreement. Txhais tau tias tam sim no President Trump tsis care txog daim xam nyas los vaj Amelikas, Canada thiab Mexico ntawd no. Mas qhov no no mas nws kuj piav me ntsis hais tias uas Canada kuj xa nws tus no secretary, yawg no mas nws lub npe hu Dominic LeBlanc no, Dominic LeBlanc no mas nws yog Canada tus trade minister no na, ces nws tuaj rau tim Washington DC phwj yuav tuaj nrog Amelikas ces la cas nyob rau lub 7 hli ntuj 28 no. Tab sis President Trump hais tias no, President Trump could care less about the US, Canada and Mexico agreement. Ces Trump tsis care txog daim xam nyas los vaj Canada, Mexico thiab Amelikas no lawm no. Ces Trump cov lus Trump hais tseeb tseeb mas Trump hais li no na, Trump hais tias we don't need them, txhais tau tias peb tsis toob kas ob lub nyuag teb chaws no na, los peb tsis toob kas cov Mev thiab cov Canada no na no na. Tag ces Trump uas nim no lo lus hais tias them no ces yeej yog Canada thiab ntawd os. Ces tas ntawd ces Trump kuj rov qab los hais me ntsis cov no mas Trump tham nrog rau Fox News no na. Ces Trump thiaj li muab coj los xab dees meej meej li ntawd rau lawv. Es peb mam ntsia seb ua li Trump twb ho tsis toob kas Mexico thiab tsis toob kas Canada los ua lag ua luam lawm no, ho yuav ua li cas. Tab sis mas ib qho uas Trump hais li no mas nws kuj tsis tseeb heev na. Qhov tsis tseeb heev no mas yog li cas? Lub vas nas thiv no Trump xaj kom uas USDA no qhib es kom tso cai rau Mexico no muag nyuj nram Mev tuaj rau peb pem no, rau qhov tam sim no nqaij nyuj nyob tom tab laj kim dhau lawm. Mas nej nco ntsoov tias lab thab npas txoj hauj lwm mas yog los khoo qhov ntawm supply thiab demand. Txhais tau tias yog nqaij nyuj tsawg li niaj hnub no ces nqaij nyuj nce nce nqi kim kim na. Tab sis yog hais tias Amelikas yuav tau nram Mev tuaj pheej pheej yig tuaj tso tom tab laj muaj nqaij nyuj ntau ntau no ces nqi nqaij nyuj rov qab nqis no na. Ces qhov no yog Amelikas yog lab thab npas txoj hauj lwm os. Rau qhov lab thab npas mas qhov lag luam no mas lab thab npas nws muaj qhov vib thi ua hauj lwm mas lawv hu ua supply and demand. Lo lus tias supply and demand no mas yog los hauv ib qho theory hu ua Adam Smith theory of invisible hand. Txhais tau tias Adam Smith mas ob peb tiam neeg los lawm mas nws hais tias yog thaum twg khoom nyob tom tab laj ntau mas cov khoom ntawd pheej yig, yog cov khoom ntawd tsis muaj tom tab laj mas cov khoom ntawd kim, yog neeg coob mas neeg noj ntau no na. Ces nej yeej hais ib yam ntawd thiab ne, ces kuv muab tham ntawd rau nej. Ces qhov hais tias Trump tsis care Mexico thiab Canada no mas Trump tus kheej hais li ntawd, tab sis nyob rau ntawm tab laj thiab uas nyob rau xab phaj tuam cees nyob rau nrad no ces nws tsis mus li ntawd na. Nws uas hais li kuv hais no, lawv pib qhib lub qhov rooj rau nram Arizona tso cai rau Mev xa nyuj nrad tuaj rau peb noj lawm na. Number 7 no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Iran. Nyob rau ntawm Amelikas thiab Iran no mas nws kuj sau li no. Nws kuj sau hais tias Trump said the US is having a very, very friendly talk with Iran. Yog txawm hais tias sib tua npaum li no los Trump yeej tseem hais tias peb qhov kev sib tham nrog Iran mas phooj ywg tham zoo npaum cas ces yeej yog zoo npaum li ntawd xwb lauj no. Ces npaj no nws kuj hais tias but President Trump suggest that he is not prepared los mus prolong the negotiation with Iran. Txhais tau hais tias Trump is not prepared to prolong the negotiation with Iran. Txhais tias President Trump tsis npaj hais tias nws yuav nrog Iran tham mus pes hli pes xyoo no na. Ok, yuav tsum yog tham tsuag tsuag no ces xaus kiag xwb no. Hais li nej hais kwv txhiaj, hais ib txwm no tas ces ob txwm, hais kiag ob txwm peb txwm kwv txhiaj xwb ces chiv laj xeeb xwb no na. Tsis yog hais ib hnub tsaus ntuj tsis txawj xaus no. Ok, tas ntawd ces nws kuj piav me ntsis thiab hais txog ntawm qhov hais tias Saudi Arabia nws yeej tau condemn qhov uas nim no Houthi thiab lawv cov no es yog Iran xoom xwm ntawd tau tua Saudi Arabia cov nkoj nyob rau tom Thaj Les Dees ua rau nim no tab laj, hu tab laj uas muag roj ntawd nws kuj muaj npa nham li niaj hnub no peb pom no na. Ces tsis tas li ntawd los tseem tua mus raug rau hauv lub teb chaws Saudi Arabia ntawd nws muaj cov chaw lim roj kub hnyiab tas tam sim no na. Ces qhov no mas lawv kuj ntseeg hais tias cov no muab liam tag nrho nphau rau hauv Iran tag nrho thiab, rau qhov hais tias cov Houthi no mas yog Iran cov tes taw ne nyob rau hauv lub teb chaws Yemen. Iran cov tes taw nyob hauv Lebanon mas yog cov Hezbollah. Iran cov tes taw nyob rau hauv uas nim no khej Gaza mas yog cov Hamas, mas lawv thiaj hu ua peb tus H no na. H tus number 1 yog Hamas, H tus number 2 yog Hezbollah, H tus number 3 ntawd yog Houthi no na. Ok, ces npaj no number 8 no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Mexico. Amelikas thiab Mexico no mas lawv kuj hais li no, lawv sau tias the US will lift Mexico uas cattle ban ne. Ces tam sim no ces Amelikas qhib qhov rooj, tsa nej sawv daws xa nqaij nram Mev tuaj no ces Mev cov nyuj xa dig dawg tuaj rau peb tua tim Amelikas teb no noj na. Ces npaj no lawv muaj qhov restriction in place mas txhais li ntawd nyob rau xyoo 2025 26 no, ces lawv tshawb tau muaj ib co phab nyaj nws noj nqaij nyuj na, ces yog li ntawd cov phab nyaj no nws muaj 42 case no nrhiav tau 30, 41 ntawm 42 ntawd yog nyob rau ntawm Amelikas no mus rau nram Mev thiab nram tuaj na, ces tam sim no lawv muab cov ntawd kaw. Tab sis Amelikas kuj muab kuaj tas ces tam sim no Amelikas qhib qhov rooj lawm las, rau qhov hais tias tab laj nqaij nyuj nyob rau hauv Amelikas teb no kim heev ne. Ces nyob rau lub teb chaws no yog ib lub teb chaws uas sawv daws noj nqaij nyuj heev heev thiab lauj. Ces yog li ntawd ces President Trump yuav tau, vim yus yog laj thab npas ces yuav tau los khoo lub tab laj tsis pub kom kim dhau dhau thiab no, ces kawg yuav tau rub nqaij nram Mev tuaj muag rau peb sawv daws noj li kuv tham rau nej. Qhov no mas yog li uas kuv piav me ntsis Adam Smith qhov theory of invisible hand, supply thiab demand na. Ok. Number 9 no piav me ntsis mus rau ntawm Amelikas thiab Venezuela. Amelikas thiab Venezuela no mas hais li ntawd ces uas rau lub hli, khov loj tau rau lub hli no, ces peb teb chaws Amelikas no kuj yog hais tias mus khoo tau Venezuela vim hais tias lub 1 hlis ntuj vas thib 3 President Trump lawv mus coj tau Thaj Maduro thiab Madam, nws tus poj niam uas yog Madam Alice Flores no coj tuaj mus kaw rau tim New York no na. Ces yog li ntawd no ces lawv hais tias President Trump is basically treat Venezuela as a colony. Ces txhais tau tias President Trump yeej cia li muab lub teb chaws Venezuela ua lub kheem number 52 rau Amelikas lawm no lauj. Qhov no na colony na, US colony na. Ces yog lub 7 hli ntuj vas thib 28 os cov khauj no tawm na. Ces nws kuj txuas ntxiv mas yog Trump kuj hais li no thiab, President Trump mas nws kuj tau hais tias tam sim no mas cov uas nim no number, nws kuj tau expand na, nws kuj tau add, nws tau muab ib co job role thiab duty phwj ntxiv rau yawg Thaj Marco Rubio, rau qhov Marco Rubio tsis yog tus Secretary of State xwb ho tiag tiag ces nws yeej yog caub kheem ntawd yog tus governor rau Venezuela tib yam, ces tseem yuav muaj ua Cuba ntxiv thiab na, ces yawg tseem yuav tau ib qho hauj lwm ntxiv thiab tau nyiaj hli ntau ntxiv thiab no mas, ok. Ces yog nej saib ces Marco Rubio yog peb tus Secretary of State tab sis mas yawg yeej yog ib tug tseem ceeb kawg nkaus yog cob khuem rau cov teb chaws uas hais lus Spanish, rau qhov President Trump hais tias Trump yuav kawm lus Spanish, tab sis tam sim no Trump kuv tsis paub tias nws txawj npaum li cas os, tiam sis nws yeej yog president rau Spanish ces yog hais tias txeeb tau Cuba thiab ces Cuba mas yog lub 53 no na. Mas tam sim no mas Iran yog lub 54 os, mas Iran mas Trump xav tau nws cov roj ib yam nkaus nram Venezuela no. Peb ntsia seb tus npau suav no puas los tseeb na, ok. Ces number 10, number 10 no mas tham me ntsis mus rau Cuba na. Cuba no mas lawv sau hais tias US seize on Cuba, txhais tau tias US ywj na, tam sim no yeej ywj khoom, make a terrible situation in that's already very, very bad, worse no. Ces npaj no txhais hais tias nyob rau nram Mev no mas tam sim no twb yeej phem lawm na, tab sis yog Amelikas tseem mus khoj khom kiag Cuba thiab mas ua rau Cuba phem tshaj qhov phem thiab no. Tiam sis qhov no mas yog los hauv uas nim no USA Today muaj ib tug neeg sau ntawv hauv nws qhov opinion xwb thiab os, nws kuj tawm tswv yim li ntawd na. Ces nws hais tias ua President Trump, nws tias the Trump administration, txhais tau tias President Trump thiab khab nab na, mas may think that the issue an arrest warrant for former President Raul Castro, txhais tau tias President Trump thiab khab nab xav tias yuav ua tau mais cab mus ntes yawg a dib pas thas pas thej hauv Cuba Raul Castro ntawd. Ces npaj no nws hais tias will pave the way no, puas yog no? Ces npaj no yuav ua pus thas na, will pave the way to take over of the Cuba, txhais tau tias yuav pus thas rau Trump lawv mus khoo Cuba ua lub khuem number 52. Tab sis mas raws li tus nav khauj no nws hais mas nws hais tias ua nim no Trump twb, peb twb pom nram Venezuela lawm no, Venezuela mas Trump yeej ua tau, tab sis mas Cuba no mas nws tsis yog Venezuela na no na. Mas Cuba no mas nws nyuaj tshaj Venezuela. Tam sim no peb twb pom Amelikas mus ua rog nyob rau hauv Iran ne. Nyob hauv Iran no Trump mus ua lub lab nyab li Trump hais ob vas thiv ntawd yuav tsum tiav tua tau los mus no ze rau lub hlis tsim tiav no na. Ces tam sim no President Trump thiab yawg uas President Putin nyob hauv Russia nkawd qhov estimate hauv Ukraine thiab hauv Iran no daig tib yam nkaus. Nej mus ntsib tau ob pab neeg phem txaus txaus, heev txaus txaus, com vib txaus txaus, paub phem txaus txaus no na. Rau qhov tias phwb thib mas nyob rau hauv lub teb chaws Iran mas phwb thib tseem phem tshaj nyob rau pem Ukraine. Pem Ukraine mas lub caij ntuj no yeej phem thiab ne, koj tsuas muaj rau lub hli ua rog, rau lub hli dej nyab ntau lawm, koj cov ub no thaum los xuas naus tu rov qab mus tiv cav tsheb tsis ntau yam tsis ua hauj lwm thiab ne, ces ob xab phaj no zoo tib yam no na. Ces yog li ntawd nyob rau nram Cuba mas nws ho tsis zoo li ntawd tab sis hiav txwv pem lob thiab ces tej zaum yuav yooj yim. Tab peb ntsia seb President Trump yuav tev txiv tsawb noj pom los yog hais tias teg no nrad yuav daig, yuav ua li liab na. Nej puas paub tias yog liab tau ib lub txiv maj phaub mas liab muab co yeej nrov nrov muab dej hauv ntag tab sis koj yuav cas tev tau noj mas. Ok. Number 11 na, number 11 no mas piav me ntsis nug txog lo lus tias Middle East Crisis Update no txog rau xab phaj hnub no 7 hli ntuj vas thib 28 ua li xab phaj nyob rau sab tas ves ob kas zoo li cas no na. Mas kuv mus xaiv nqe uas lawv sau txog hais tias President Trump meet with Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu no, and face to face os, xooj nab na, in the Oval Office, and the first time since November, since thawj zaug lawv qab ntawm lub 2 hlis ntuj vas thib 28 2026 na los txog rau hnub no thawj zaug no. Mas kuj xab lub hais tias Trump thiab nkawd tau sib ntsib thawj zaug yog no, es nkawd tau ua rog rau ob leeg koom ua rog nrog Iran ces nkawd tau los sib ntsib. Mas yuav muaj sij hawm rau nkawd los mus tham txog qhov nkawd tua mus yeej zoo li cas, ho daig qhov twg yuav ua li cas lawm tom ntej no na. Mas muab hais no ces lawv kuj hais tias President Trump thiab Netanyahu, the Trump Netanyahu meeting send a mixed message, xa ib qho xi nyas rau sawv daws tsis paub tseeb hais tias ua li cas, ua li Amelikas, Iran thiab uas no Israel lawv cov tsov rog no yuav mus xaus rau qhov twg, yuav ua li cas no na. Es kuv muab tham rau nej, rau qhov hais tias tam sim no fais Iran mas yeej tseem tsis tau tso tseg, ces lawv yeej tseem xav tias lawv tseem muaj vib thi yuav toj xub thiab tawm tsam tau Amelikas thiab Israel. Tab sis Trump thiab Netanyahu sib ntsib zaum no mas nkawd kuj cia siab tias Amelikas thiab Israel yeej yuav tsum khoom tau Iran no. Es kuv hais rau nej sawv daws tias peb mam mloog mus saib zoo li cas. Ok, tam sim no Iran kuj yeej muaj phooj ywg, Iran cov phooj ywg ib ces yog Russia, ob yog Suav, peb yog Kaus Lim qaum teb na. Ces yog vim li no peb mam ntsia mus saib lawv cov no ho yuav tawm tsam tau Amelikas li cas es peb sib ntsib dua tag kis os. Kuv yog Doctor Vam Huas na. Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.